Aniu tá meach an nod campála eile a hospantíh. Ocracha, cá mebís gan iad. Séistúin tomáint go dtíon anad campála, deir seachtainna iontacha chahabh a campáil, agus an sin ag deir seachtainna, ní féiling hiochtar na hocracha, nó níos measa fós, go neachadar go tón puil, isteach san isce, agus iad cailte. Deir seachtainna scrist ar fad. Achas féiling é sin ar fad a hachant a baint úsáide as líorthóid leadóige. Ní gádóingin sin ach líorthóid leadóigeáil agus crúca beg, ceannaíon beg mar sin. Fás go tuaisteach mar sinne, agus inis ben crúca beg sin ceangailte leis an líorthóid mar sin. Agus inis be sé sin crochta mar sin agat. Nis, le fáinne beg a bhíon agin ar na hocracha, é sin i cheangailt, agus dochar a áil, fáin go bheicemuid inis. Nis, fáin go bheicemuid ceacha is snáfa sin is. Agus snáfa sin. Mar sin leis an líorthóid leadóige, cimeada sin na hocracha sláán san isce, agus be siad siléir agus le feiceáil ar álar na foríise. Nis, sa chás nach bhfuil fáil agad ar líorthóid leadóige, is féidir an rud ceann céanna íon le corc. I glumaid é seo, é sé gorc. Agus I ríist an crúca beg a cheangail isteach leis a gorc, agus an fáinne seo a cheangail leis a grúca. Agus an sin an ochar agad. Agus I ríist snáfa siad sin an sin. An dá cheann agus na hocracha sláán sábháilte agaí. Dhá nod iontach le aire thuairt dus na hocracha agaí.